Mae 3 pwynt sylfaenol yn edrych tuan ni ar hyn o fryd o ran gwleidyddiaeth yn y Deyrnas Unedol. Wrth gwrs, mae phawb yn siarad ar hyn o fryd am bwyti'r sefyllfa Ewrop a'r mesur sydd yn mynd trwy'r San Steffan. Dyfodol o ran Datganoli a dylai bwerau symud o Ddrwsel nôl i San Steffan lawr i Caerdydd a Caeredin. A mwy yna ni, mae dadl tu fiwn i'r partïoedd yn y Deyrnas Unedol o ran ble maen nhw'n sefyll a'r ble maen nhw'n gweld y deyrnas yn mynd yn y dyfodol. Iawn. Wel, fi'n credu bod ti wedi crynhoi yn lle'n dda i fod yn onest. So i'n cofio cyfnod gyffilym i hwn yn yn oes i fel person wedi bod mewn gwleidyddiaeth ar wahanol lefelau o diwedd y 60au ymlaen. Mae'n gyfnod rhyfedd ac mae yna broblemau mawr yn gwynebu gwlad a chenedl ar lefel Ewrop, ar lefel Prydain, ar lefel Cymru. Ac fydd y chweiwn ni gyda'r peth cyntaf y diwethaf ddwedes ti oedd y mater yma o bod y pleidiau wedi gwahanu a ddim yn cytuno. Felly mae wedi bod trwy fywyd i, y Blaid-lafur o hyd yn cael problemau gyda Datganoli, cael problemau gyda'r iaith, cael problemau gyda mater o ffaith pethau Cymraeg. Ac o'n i'n arfer dweud wrth y bechgyn nôl yn y 60-70au, chi ydi Plaid Cymru. Sym eisiau Plaid Cymru. Mae yna Plaid Cymru sydd yn cael hanner y canran o'r bleidlais yn Gymru. Maen nhw'n cael ei galw yn y Blaid-lafur. Ond dydy aelodau y Blaid-lafur. Dydy AMs y Blaid-lafur. Dydy aelodau syneddol y Blaid-lafur. Dydy bobl fel ni'n cynnig ei grawd yn y Senedd, yn y tîm awn blwyddi. Dwi'n ddim yn deall y pwynt yna, dy fe. Ond ewn ni ddim ar ôl hwnna ar y foment hyn. Mae Plaid Cymru, wel, maen nhw'n credu mewn Ffederaliaeth, ond maen nhw'n bron ofni dweud y gair. Chi'n bron gyffon darllen amdano fe, yn y toilet ar rhywbeth, mae neb arall yn gwybod amdano fe, achos dydyn nhw ddim yn dod allan yn gyhoeddus. A chi'n gweld, i fi mynd ôl i ddyddiau pan bod bobl fel Gwynoro ac yn y blaen yn eofn, dim yn ofni dim, dweud i ddweud. Dim llawer wedi gefnogi fe, cofiwch chi, right, y dyddiau hynny. Nawr, mae gan Plaid Cymru i'w ddeg, neu beth bynnag ydyn nhw, cyhyd a bod dim agor yn gadael, ti fe. Chi'n cael gwafod, maen nhw'n cael gafod, Dafydd wedi diflannu, a mae Neil McAvoy wedi diflannu, a pwy a wir, lle Adam Price fydd yn nesaf, chi'n bod lle ddeuddawen colminista, pwy a wir. Ond mae nhw'n rhanedig, ond yn wath am rhanedig, Plaid Cymru. Os eisiau dweud agor, os eisiau aelodau y Blaid-lafur, y Blaid Cymru, i ddeall fwy na na. Dyna ydyn nhw, dyna'i safian nhw. Ond beth sy'n digwydd? Chi'n gweld i fi'n credu, ers Datganoli, pawb wedi mynd yn hawddennol. Mae y Blaid-lafur wedi cael o bosib beth nhw ddim yn disgwyl. Fel fi wedi dweud llawer i waith, o'n i'n bai am Tony Blair, bydde fe ddim wedi digwydd. Ta beth mae bobl yn meddwl am Tony Blair ar Iraq ac yn y blaen ac yn y blaen. Fe oedd y prif weinidog. Fe sicrhaodd fod yna gynulliad yng Nghymru a Senedd yn yr Alban. O'n i'n bai am arweinyddiaeth a chefnogaeth prif weinidog, bydde dim o fe wedi digwydd. Ond ers y dyddiau hynny, mae pleidiau yng Nghymru fel sy'n nhw wedi ymlacio ac yn derbyn briwsion o bwerau nawr, rhai blynydde, cwpl o rei eraill, rhai o blynydde, rhagor. Y Ffederaliaeth Democratiaeth yn mynd i grymlaid gyda y Blaid-lafur. Wedyn Plaid Cymru yn neud e fwy nag unwaith. Fel sy'n nhw'n timlo i dyletswydd nhw ydy i gadw'r cynulliad i fynd. I dyletswydd nhw, pawb o nhw, ydy i llefaru llais
Cymru. A nawr wedi dod i'r fan ydyn ni. I ni nawr wedi dod i fesur adael Ewrop. Ac mae yna lot fawr o bwerau. Lle mae Cymru a'r Alban a Gogledd Iwerddon wedi bod yn rhedeg pethau o Brwsel yn uniongyrchol i Gaerdydd neu Caeredin ac yn y blaen. Dan y mesur yma, mae Mrs May a'r crew yn dweud, cymryd bwyll. Ni'n mynd gymryd hwnna i gyd nôl i San Steffan, ond gallwch chi, trystwch ni, mae hwnna'n joc un anna ni, trystwch ni, fe byddwn ni rhoi rheina y pwerau yna nôl i chi. Wel, na, mae pwerau gyda ni'n barod. Mae nhw gyda ni nawr. Sym unrhyw hawl gan Senedd Pryden i dynnu ffwrdd oddi wrth gwledydd Pryden y pwerau sydd gyda nhw ar y foment yma. Nawr, lle mae'r gwleidyddion ti'n feddwl, ne fe? Lle mae nhw? I'n meddwl amdani nhw yng Nghymru ac yn yr Alban. Lle mae nhw? Pam sy'n nhw'n prygethu o neges? Ni wedi cyrraedd rhyw lefel o wleidyddiaeth os ydych chi'n cynhyrfu'r dŵr, os ydych chi'n dweud rhywbeth sydd allan o cyffredin o iechyd, bod y personad, so mae pawb, siwt pinstripe, tai, pawb yn sgwrdd rhywun peth, siarad rhywun peth, cerdded rhywun llwybr. Nawr, dim yn gwleidyddiaeth na, gyfes i'n ei iddo. Gyfes i'n ei un wleidyddiaeth yn Eirin Bevan a Jim Griffiths a'r bobl yna, yn ofn i dim, dweud i dweud. A dyna sydd eisiau ni nawr yn Cymru ar y mesur yma. Mae rhaid i wleidyddion Cymru ar bob lefel, sefyll i fyny, peidio bod yn dywedog a dweud i dweud. Achos beth bydd y dyfodol os na newn ni yna? Hwna yw'r cwestiwn. Ac wedyn, i chi'n mynd yn bellach i ddyfodol Cymru, nid yn unig yn gyfansoddiadol, ond fel gwlad yn economaidd. Os oes rhywun yn meddwl bod Cymru'n mynd i fod mewn well sefyllfa ar ôl gadael Ewrop. Mae nhw'n byw mewn byd ydw i ddim yn ei nabod. Meddai Andrew R.T. Davies a meddai Neil Hamilton. We won the vote, yn i enillodd. Chi'n gwybod beth oedd y mwyafrif? Cymaint a tyrfa yn mynd i weld Cymru yn y stadiwm genedlaethol. Na gyd oedd y mwyafrif. Crowd mewn gêm rhyngwladol. A mae bobl yn yma Cymru wedi penderfynu. Mae rhan o Cymru wedi penderfynu. Y rhai bleidleisiodd. A di Democratiaeth wedi gorffen ydy e? A i ni'n fod i ddweud, mae hefyd 2016, wnaethon ni benderfyniad, dyna ni, mae Democratiaeth wedi gorffen. Wel, cyhyd y bydda un fyw, fe fydd ymladd dros Ewrop yno hyd y dydd ola. Achos heblaw am Ewrop, i ni'n gwybod yn ariannol, yn economaidd, mewn buddsoddiant, mewn cefnogaeth, mewn popeth fydych chi'n feddwl amdano. So i dod i'r cwestiwn wedyn, wel pam bleidleisio ni felly? Pam ddigwyddodd beth ddigwyddodd? Rwy'n meddwl yn y lle cyntaf oedd yn ymgyrch dros aros yn ymgyrch gwael. Codi ofnau, dyle fod wedi bod yn llawer o uchelgeisio. Beth ydy breuddwyd o Ewrop? Beth mae Ewrop yn golygu i ieuenctid yn gwlad ni ymladd. Ond gwneithfwy ddim hynny, dy fe. So mae rhaid ni ailgydio yn yr holl bethau yna. Wel, dyna ni. So i'n gwybod, le rwy'n mynd ar ôl hyn ddechan. Mae yna le i bryderu, ond mae'n rhaid i ni ymladd a dal ymlaen. Mae yna le i bryderu ar Ewrop. Os ydych chi am i fi i wneud rhyw proffwydoliaeth, dwi ddim yn credu a dawwn ni byth. Dyna wy'n credu. Mae'n peth rhy fawr, rhy enfawr, yn fysnachol, yn economaidd, yn ariannol, a popeth arall. Mae'n lot rhy fawr. Gallwch chi ddim dan wneud 45 o flynyddoedd o gydweithio
mewn rhyw beth. 2 flwyddyn. Wel, sy'n rhaid i chi fod am PhD yna, oes e? I ddeall, diw na ddim yn mynd i ddigwydd. Dim fel yna mae'n mynd i ddigwydd. So i'n gweld am diwedd y dydd a ddigwyddiaethau. Ond beth sydd yn angenreidiol yw'r mater yma o ddatganoli a Ffederaliaeth tu fewn i Prydain. Ni wedi bod llawer rhy ganolog, gormod o bwerau yn San Steffan ac yn yr establishment ac yn y Whitehall ac yn ymlaen ac yn ymlaen. Mae eisiau ni fyw fel pobl. Beth yw'n gael lle feddwl amdano? A nadlu, wrth feddwl am yng Nghymru fydde na fe ddiwan allan. Taw greiw un ddygau ni, a hwnna yw'r pwynt. Eisiau ni meddwl am gwlad a chenedl. Diolch yn fawr iawn. Eto.